Wonderful to be here in Gabon to celebrate International Year of the Secretary with all of you lovely people. Zinkita and I were overwhelmed by the welcome we received at the airport yesterday when we arrived. It really touched our hearts and we are really excited to share in this Congress with you. I don't understand French, but I am catching on where they briefly describe what has been said. And I think French is a beautiful language. I only know a little, so I apologize in advance. I will speak slowly in case you do not understand what I'm saying, but I'm sure this gentleman behind me will be able to brief you on what I am going to talk about. This year we celebrate 30 years as secretaries in our profession. And I'm very proud to be a part of that profession, as I hope you are too. It is also wonderful to see some gentlemen in our audience today. It's lovely to have you a part of us, and that you recognize our roles as PAs, executive assistants, secretaries, and administrative professionals. We are there to assist you, to help you, to even make you look even better than you really are. Okay. To briefly go about who I am am on the team of IYOTSA. I'm also part of the organization called PAFSA, which is the Professional Association for Secretaries and Administrative Professionals. We started out in 2006 and have grown tremendously. I love being a part of the profession. I love being able to share with you and many other ladies in our profession. And to those of you who are coming into our profession from the colleges, we are in it to help you grow and to become the professionals that you have deemed yourselves to be and want to be. There are lots of ladies out here who have experience, who can share it with you, and can encourage you to grow and empower yourselves. And that is my reward when I get the opportunity to be able to do that. And I'm sure each and every one of you ladies sitting here today are a true professional in your profession. You are beautiful. I love your dresses. I think it is so colorful and I'm jealous. I'm in black and white and I'm looking at this color ahead of me. So to all of you, you look beautiful. We now have 23 countries worldwide who have joined in celebrating the International Year of the Secretary. Cape Verde has just joined us and we are very excited about that. And of course, Gabon features very proudly amongst our 23 countries. Major PA organizations throughout the world are celebrating IYOTSA. ASAP, which is an American organization. Then you have the European Management Assistants, as well as the Executive Secretary, led by Lucy Brazier. They are doing everything. Moi, je vais devoir donc traduire au fur et à mesure, parce que ça va être un peu plus long et un peu, peut-être un peu barbant pour ça. Alors, c'était tout simplement pour les salutations d'usage. Madame Michèle THWAITS est représentante donc de IYOTSA, qui célèbre donc l'année internationale de la secrétaire, de l'assistante administrative. Elle est également membre de l'association des secrétaires et assistants de direction d'Afrique du Sud. Et je souhaite effectivement dire merci pour l'accueil depuis l'aéroport international de Libreville. Et elle apprécie les premiers moments passés au Gabon, bien évidemment. L'association IYOTSA, PAFSA, bien évidemment, a débuté depuis 2006. Et depuis, il y a eu un bon nombre de chemins parcourus. Aujourd'hui, 23 pays font partie de IYOTSA et célèbrent avec PAFSA l'année internationale de la secrétaire d'assistante de direction.
And of course, amongst these organizations that we have up on here is your organization too, being represented by Gabon and France. And I think it is absolutely wonderful. Many prominent South African PAs have contributed to the articles in our local paper called The Star Workplace. You will have seen one or two in your brochures that you have received. And the submissions have received tremendous feedback. The first person is Annelle Martin. She is currently the president of PAFSA. Je voulais d'abord dire que d'éminentes personnalités ont contribué à la célébration, donc, moi ça fait partie de la célébration d'IYOTSA, et notamment vous avez pu avoir donc, des brochures à cet effet. Je voudrais surtout parler de Madame la Présidente de l'Association des secrétaires et assistants de direction d'Afrique du Sud. And that is also the past PA of the year for 2011. Et également l'ancien président ok. Et également mettre en avant le prix de la meilleure secrétaire de l'année pour l'année 2011. Also, who has contributed is Terry Wells, who is the past PA of the year 2012, and she is currently the Vice President of PAFSA. Également, bien évidemment, je voudrais mettre en avant Madame la Vice-Présidente, l'ancienne Vice-Présidente, qui a également reçu le prix de la meilleure secrétaire de l'année 2012, qui a également contribué à la préparation d'IYOTSA. The third person is Susan Engelbrecht. She is currently the president of the Academy of Excellence. I will go into detail in further slides as to where these committees feature within PAFSA. Également, je voudrais remercier Madame la Présidente de l'Université de l'Excellence qui a participé énormément à la mise en place au préparatif d'IYOTSA. And then, of course, myself. I'm currently the Vice Chairman of the Career Committee, currently putting together the new blueprint, which I will go into more detail about. And I'm also the finalist of the PA of the Year for 2013. Bien évidemment, votre humble serviteur, où j'occupe la fonction, je m'occupe également de la carrière, dans le comité carrière donc de l'association des professionnels du secrétaire et de l'assistant administratif d'Afrique du Sud. Je travaille énormément. J'essaie de finaliser en tout cas mes coordonnées. Voilà, j'étais également, bien évidemment, finaliste dans la compétition de l'année 2013. The IYOTSA committee features very prominently in the social media out there, and we are growing at a very fast pace. L'association IYOTSA est présente dans tous les médias et nous progressons énormément. At the moment on Facebook we have 551 followers. In other words, people who like our page and keep in contact and keep connecting with us on Facebook. And on Twitter we have 439 followers. Et comme vous pouvez le voir, nous avons énormément de monde derrière nous. Sur Facebook, par exemple, nous avons un espace qui compte aujourd'hui 551 sympathisants. Également sur Twitter, nous avons aujourd'hui à ce jour 439 sympathisants. Office PARLE is a UK-based organization. They have already hosted 2 IYOTSA-themed events. And then Admin Chat, which is a chat program on Twitter,
has also hosted IYOTSA-themed chats, and I've had the privilege of hosting 2 of those chat programs. Office PARLE est représenté un peu dans 2, à plus part accueille en fait 2 IYOTSA médicateurs, et vous pouvez constater qu'ils participent énormément à la discussion sur les réseaux sociaux. Il y a également Admin Chat qu'on peut retrouver sur Twitter, et je suis également moi-même membre de toutes ces, je prends part à toutes ces discussions sur les réseaux. And of course, many other organizations have hosted IYOTSA-themed events. And I'm just bringing up the flags of the 23 countries being represented at the moment. And you can see Gabon is there loud and proud. Et comme vous pouvez le voir, nous sommes de plus en plus nombreux, 23 pays à ce jour. Le Gabon, bien évidemment, bien représenté, bien placé dans cette communauté. IYOTSA's role is to raise the profile of South African PAs as a group, but as PAs throughout the world as well. IYOTSA a donc pour objectif de réunir ensemble. And the people who were invited to be a part of the committees at that time were past and present winners of the competition, as well as the finalists that took part in that competition. Donc IYOTSA est une association dont bien évidemment je suis très fier. Et il faut dire que nous avons commencé en 2006 et les premiers membres de cette association étaient les anciens et actuels gagnants du concours de la meilleure secrétaire et assistante de direction. We now have 9,000 members of our organization. Et aujourd'hui, nous sommes à 9 000 membres. So I want to encourage Club Privilege to grow. I don't know what your numbers are at the moment, but you have an opportunity now to get more and more PAs out there involved and to be a part of the organization. We are strong in numbers. Je voudrais saluer ici et maintenant le club Privilège, les encourager à continuer à se développer. Je n'ai pas une idée exacte du nombre de personnes, nombre de membres que cette association compte aujourd'hui, mais je peux vous dire que nous, à IYOTSA et PAFSA, nous à IYOTSA et PAFSA, nous pensons que c'est Un fédéral. nous mettons ensemble, bien évidemment, qu'on devient beaucoup plus fort. Many of our members are accomplished speakers and trainers, and people like myself who have been in the profession for over 20 years, as I've seen with the Federation here, the lovely ladies I've met. We have a lot of experience to share with all those young and up-and-coming secretaries out there, and to help them grow and become the PAs that they should be, and that our bosses expect us to be. Moi-même, les membres de IYOTSA, nous faisons partie de ce métier depuis un peu plus de 20 ans, et nous encourageons les jeunes secrétaires et assistants de direction à se mettre ensemble et à devenir beaucoup plus forts. IYOTSA is one of those committees that we formed last year. The lady who, our publisher from Dictum Publishers, she is what we call the mother of all mothers. She got IYOTSA started. She did some research and realized that we had a year to celebrate 30 years. And she got IYOTSA up and running. Un de nos managers qui a fait énormément de recherches sur notre association a pensé qu'il fallait célébrer
notre 30e anniversaire, parce qu'il y a énormément de choses sur l'association IYOTSA. Et the second team within the PAFSA forum is the Academy of Excellence. Academy of Excellence, you are nominated as a member. You are either a past winner of the competition or a finalist within the PA of the Year and the Office Professional of the Year. La deuxième structure de notre association, c'est le comité pour l'excellence. Et pour faire partie de ce comité, il faudrait bien évidemment, la plupart des membres, c'est des membres qui ont reçu, qui ont gagné bien évidemment le concours de la meilleure secrétaire et l'assistante de direction. The next committee is the President's Committee. It is presidents, past presidents and chairpersons of committees within PAFSA, as well as the office professional. And, la troisième structure est le comité des présidents, qui n'est-ce pas, regroupe les anciens présidents. Okay, les anciens et actuels présidents de PAFSA et IYOTSA. PAFSA. The next one is the Career Committee, of which I'm very proud to be a part of. We are currently in the process of putting together the Blueprint magazine, which will be distributed worldwide. It is the 4th edition, and I believe we are hoping to launch in September this year in celebration of IYOTSA 2014. Le 4e comité, c'est donc le comité des carrières, en fait. Moi, c'est le comité qui s'occupe des carrières, dont je fais partie. Et nous sommes très heureux d'annoncer que d'ici à septembre, nous allons n'est-ce pas, éditer le Blueprint magazine. C'est un magazine, le Blueprint magazine, qui revient sur, qui traite de l'association. This magazine basically goes into the different job descriptions of the PA today, where we are from yesterday, where we are going tomorrow, where technology is today, and where we see technology going tomorrow. Donc, ce magazine traite bien évidemment de là où nous, enfin, moins des origines, en fait, de là où notre histoire, là où nous allons, donc des perspectives à venir, et également revient sur, met un accent sur les nouvelles technologies. Then we have a more relaxed committee called the Friends Cup. They organize a get-together once a quarter. We usually go and see a new venue, whether it be a conference center or a hotel. They sponsor us for a breakfast or a lunch. We have a speaker, and it is an opportunity to network by bringing friends along and fellow colleagues. Nous avons un comité beaucoup plus amical, beaucoup plus relâché. C'est un comité d'amis, un comité d'amis, et qui met l'accent sur la possibilité de mettre les membres en réseau. Vous avez donc la possibilité, dès que vous faites partie de ce comité, de pouvoir établir des passerelles et de connaître, donc d'élargir votre champ d'amis. And then the last one is Tribe 2013. That is another committee I belong to, and so does Nkita. Every year we have a new tribe. This year it is the winner and the finalists of the competition for 2013. Et le dernier comité, donc le Tribe 2013, qui est beaucoup plus un comité. Donc c'est le comité qui regroupe donc les meilleures assistantes de l'année. All these committees have a role to play. We don't just go and have meetings. We go out there if we need to do speaking engagements, we are required to do that. If we need to do training, we are required to do that. If we are asked to present at other conferences or write articles for magazines,
and quite a few of us are actively involved in that on a regular basis. Donc tous ces comités travaillent en synergie. Lorsqu'il s'agit par exemple de faire une conférence, nous travaillons ensemble.